sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. Polar kiiruseandur Wind plus kinnitusklamber RS800CX, RCX5, RCX3 ja RC3 kellale. Mitmefunktsiooniline Polari kiiruseandur Wind on mõeldud nii kiiruse kui ka distantsi mõõtmiseks rattasõidu ajal. Kiiruseandurile lisaks kuulub komplekti ka RS800CX, RCX5, RCX3 ja RC3 kelladele mõeldud kinnitusklamber, mis võimaldab treeningkompuutri lihtsa vaevaga rattale kinnitada. Komplekti kuuluvaid tooteid iseloomustavad muu hulgas järgmised märksõnad. Mugav paigaldus, kergus, stabiilne püsivus ja töökindlus. Naudi uuetasemelist rattasporti koos Polar kiiruseanduri ning kvaliteetse kinnitusklambriga. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com, kõik pulsikellad ühest kohast.